Dia mudo nga sa porsiyaw na parjolo ng berengotta marhite buku kuluse na ni suratto ni Apostol Paulus. Hati-hai mana di bagasan hurungan ala taringo tu pamaritaw di barita nauli. Tabereng menon di Kolosi 4 ayat 7 ayat 10 rodia 10. Jadi saat do barita ni Apostol Paulus taringo tu porsiyaw na sida di Yesus Kristus. Suwaksoni nang holong ni rohana sida midak kanabadia. Ia suraton ima barita las ni roha doon. Alai di sisi na asin dihilala si Paulus doa dong si paru tilonna. Ima namar perdomuan tuhala kuluse hati hai. Taringo tuharoro niaka perbarita na asin. Uban na do di Kolose 2 ayat 4 uban budok songoni asa unang di pahata-hata de baham marhite-hite malo-malo di pakuli. Dia mudo nga sa porsyaw na mangikot di surat ni Apostol Paulus tu suraton tujuan na lahu mabmarguguy ko do patugun ha porsyaw ni ala Kristen na dong di Kolose na mangadupiak ka pangajarion sian panurirang pargagap. Deba sian pangajarioni ima na paturuhon manang meremehkan hamonangan ni Kristus. Maradupun aka tradisi ng liling. Isarana taringo tu subang di si panganon manang si inumon manang si ala ni pesta manang polta bulan manang ala ni hari sabat ditaringoti do di sini. Jadi di paturon Apostol Paulus do ulaw do hamonangan ni Kristus maradupun hasyanganon. Ima ibana nang monangi iro napatut si sobaw. Iro napatut si uluan. Jala galup halak na porsia iku mangulu di bagasan. Ngulu na baru na pinay baru ni Kristus. Dumisa mahita mo siya taringo tu isina. Di patuduhan Apostol Paulus do dasar ni sude si painoton ima taringo tu di bagasat dami ni Kristus. Molo tabereng dia 15. Dami ni Kristus ima si leo-leo na balga na pinasakna tuwakka si siyan na naparjului nang tu sude akka siyuto ni bana. Dami oddo majowa kana porsia gabi sadadagin gabi marhaha anggi marhite damaido dimungkinkan persauran manang persekutuan dia kana porsia hobartu sima mulu maringan jala mengarajai damio di bagasar rohani jolma di sima taluk jala margugu jolmai lau makanguluhon ngolune baru nasian Kristus di sido boy jolma patuduon para sinirohao habasaron haserepon do sadok pangalahon na nyalomohon di debat. Artina makalason sude si leo-leo na balgaon di sosohon si Paulus do marhite na madok gabi parroha mauliate maham. Asa salut halak ng daputan asiniroha dohot si basa-basa siya dibata uboto pasahaton hamuliate na. Dumina marihut tadani halak na madok muliate taride dui. Marhite siyan sikak na naulu uduk manangihon. Jala radi mangulaon hata ni Kristus di pardalanan ni guluna. Nanang dohono ni si Paulus marhiteon asa marhite na manugion hata ni Kristus jala payaton hatai di tonga-tonga ni gulu. Hata marsiajaran tabering dia isaplono merlapatan mengurupi donga mardalan di dalan nasitong manang masih paingotan. Lapatan na pahulak ko donga siya dalan nasala. Suaksoni taride do marroha mauliate nang marhiti-hiti ede puji-pujian. Pasangap po debata di tonga-tonga di punguan. Jala di pangunjungi di turpuko di sososi Paulus do muse.
asa molotung diulau na kana porsiai akaru ru ni ngolu ne baru nai ma saluhu na marhite-hite goar ni Tuhan Yesus huhu di bagasar roha mauliate marhiteon na sosuan na roganup hita asa una rong jolmai na patanyahon dirina mangarajumi akapabahenan na naringgan mararupon akadongan na jolma dugina mangiu dia mulung asa porsiaon hita kana pinili ni dibata di bagasan haluao naing mamangulu di bagasan hahulungon ala hahulungani siya dibatarui tuak kana pinili na asa dapotan haluao jala hahulungani do hatarida ninggulu neba di bagasan nama kahulongi do ngajolma tarida maholong tu dibata sebaliknya dang makahulongi do ngajolma marlapatan dang makahulongi dibata buidoi taida sian sada Yohanes 4 ayat 20 naing maka nang dihaulongi dibata saur tu akadungan na jolma asa marhite parsaurani dihilala nasida balgani holong ni dibata adung kepedulian narap makilala isi tahun nang lasmi roha tuak kadongan jolma halak nang mangulu di bagasan Yesus Kristus tutu di patuduh ni bana ro semangat hai baru ni ngulu jadang pola dirina na dibangun manang na dipauliuli alai adong do rohana lau pauliu dongan na jolma nang kumaliangna di patuduhonima markite naulu mengajari manang paingoto dangulu di pasubudungan na humaliang na di bagasan hauton manang di bagasan hapuguso adong aksi nyata parbue ni haporsiauna sian Kristus Yesus nang paluang hita sian dosa nang hamatian ni atong ganuk ruas ni tuhatta iko mangajari dongana nasoboto jala paingoto dongana naliu diamu dong asa porsiao lunga dibahen Apostel Paulus tiruan dang dirita be naik tapajulu manang tapasanga marhite-hite pabahinatta dang dirita nang pujion ni halak ala ni pangalahotta alai di batama nang marsanga nasa nataulahu tinulutta ikur rajumatta do songon hamudateo ni rohatta tu dibata ai saluhut nadong dihita saluhut nay marharoan siya dibatan dada hula sinamo manak ngulu portivion nanay lehono ni dibata tu hita alai lumubi mangulu nay baru jadi marhite-hite Yesus Kristus naguk hasonangan ima hanguluan na sa liling na ido na tama di ngulu niyak ka na porsya ay marhiti ba na ro adong gugu di hita lau mangulaw akka sulota ganuk marsara-sara alani naing maruhatta nang guluta dirdir madok mauliati tu di bata amin martangiang mahita jala tapasada marhatta asa tapasahat tangyak tatu di bata marhiti tangyangon Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di balua gijak. Hodo Tuhan hadameo ni di padameo gurunami di leuko holong ni rohan atau songhani akan namani hutoko ikuradidu hami si pardami ikuradidu hami patuduon holong ni roha jala ikuradidu hami mengajari paingoton diakan hurang mararupun dohan nabi jolma asalam tabba denggan yakapar saura nami bitongato ani woluon di bagasan Kristus Yesus hemat tanya tuh tanyom mapanjuan nami amin shalom orasma dihita saluna